ho, ho! Onomad u selu Deda Mraza počeo je još jedan naizgled sasvim običan dan. Međutim, toga jutra u velikoj knjizi dobre dece naiđoh na list sa tvojim imenom. Ho, ho, ho! Verovao sam da si ove godine bila dobra devojčica, ali čudom se začudih kada videh da si baš ti najbolja od sve dece. Ho, ho! Bravo! Stoga reših da ti pošaljem ovu video poruku i da ti pokažem kako izgleda jedan dan u mom selu. Ho, ho! Ovo je vilenjak Pera, moj glavni pomoćnik. On je najvredniji od svih vilenjaka koji žive u mom selu. I dok ostali vilenjaci još spavaju, Pera mi pomaže oko pravljenja poklona, ali i u mnogim drugim važnim dedamrazovskim poslovima. Jedan od tih jako važnih poslova je i čitanje pisama koju mi šalju deca iz cijelog svijeta. To mi je omiljeni posao, a kao što vidiš, nije zanimljiv samo meni. Ho, ho, ho! Ovo je baka Mrazica. Ona se brine o kući i o vilenjacima, a bavi se i pravljenjem poklona. Trenutno šije velike plišane igračke koje su ujedno i jastuci i ćebenca, jer njoj je najvažnije da deca ne ozebu. Ho, ho, ho! Baba Mrazica te puno pozdravlja i kaže da je presrećena zbog svega što je čula od tebe. Ali kad su pisma u pitanju, na mnoga od njih i lično odgovori. Katkada ručno ili na starinski, a katkada i na savremen način. Zamisli, naučio sam da šaljem mailove i da koristim mobilni telefon. Ho, ho, ho! Oko pošte imam mnogo posla, ali se ne brinem jer imam svoje verne pomoćnike, patuljke i vilenjake. Ovo je Vilica Milica, glavna poštanska službenica. Ona se brine da svako pismo koje stigne ovamo bude pročitano i da svako pismo koje ja napišem uredno stigne na svoje odredište. Kao što rekoh, u našoj pošti ima mnogo posla, ali to nam ne predstavlja problem, već zadovoljstvo. Ho, ho, ho! Otkriću ti tajnu o čaroliji, jer ona je, znaš već, veoma važna za sva dedamrazovska posla. Ho, ho, ho! Pomoću čarolije mogu da usporim vrijeme, a zahvaljujući tome uspevamo da napravimo više poklona, jer ipak malo je dana u godini, a mnogo je dece na svijetu. Upravo sam ti otkrio i misteriju kako za samo jednu noć, onu novogodišnju, uspevam da obiđem ceo svet i da skoro svoj deci na svetu podelim poklone. Ho, ho, ho! I tako, draga moja, u poslu nam prođe dan. Predveče sve poklone koje smo napravili pakujemo u velike crvene džakove i nosimo ih u skladište gde će ostati sve do novogodišnje noći, a onda znaš već šta i kako biva. Ho, ho, ho! Budi mi dobra, mila moja, kao što si i do sad bila. Volite tvoj Deda Mraz. Ho, ho, ho!